ווייל רבי גדליה קומט נישט פון יענע neighborhood. Yes, that comes from every. Doesn't respond. Okay, So dann geht. okay. Okay. So רבותי, we'll have to thank Rabbi Okay, Gedalia so for dann his geht. kindness. And we welcome okay. the old time, those came out okay. hibernation. Now, my dear friends, It's the first time anyone called me an old timer. we don't mean the person, the jacket. Yes, רבותי, we're starting י"ד עמוד בית, the הקדמה Reb Shlomo from Pardes, the same הקדמה as yesterday. There are three characters that we will be discussing. אבל, דער מענטש וואס זיצט אבילות, מצורע, the person who was unfortunately hit with leprosy, and the person who's in נידוי, the person who's in חרם. We're finding in which areas they're similar and in which areas they are different. We continue the conversation, י"ד עמוד בית in the bottom of the page. מצורע זאגט די גמרא. מהו שינק צרעתו בנגל, ברגל. The question now is Reb Shmuel and Zaidi Deitch. What's the question? Does Yom Tov override צרעת? אין אנדערע ווערטער, א איד וואס איז א מצורע, און ס'קומט אן יום טוב, י"ד עמוד בית אונטן. מעג ער אריינקומען אין די מחנה, מעג ער זיך אויפפירן ווי א נארמאלער מענטש, אדער צרעת override. Oh, חייב לטהר עצמו, זאגט רב זאגט רב שמעון. אמר אביי, תא שמע, ס'שטייט אין דער משנה, אז והנזיר והמצורע מטומאתו לטהרתו. שטייט אין דער משנה, אז א מצורע איז געווארן טהור אין חול המועד, מעג ער זיך וואשן די קליידער און נעמען א haircut. שטייט דאך דא קלאר, דער מצורע איז טהור געווארן, מעג ער וואשן די קליידער און נעמען א haircut, מאך איך א דיוק, הא בימי טומאתו, אויב איז נאך נישט אין דער process פון ווערן טהור, נהוג, מוז ער בלייבן מחוץ למחנה, ווייל דאס איז דאך דער פשטות פשט אין דער משנה. If he's starting the process of טהרה אין חול המועד, דאן קען ער נעמען א haircut און ער קען זיך וואשן די קליידער. זאגט די גמרא פונקט פארקערט. דאס וואלט איך געקענט זאגן פארקערט, א מצורע וואס איז טמא, מעג זיך זיכער וואשן און נעמען א haircut. א מצורע וואס איז טהור זאל נישט מעגן. And the reason it always goes back to Galicia. Since you joined the דף, you found out Galicia all over the place. Let me explain you, my friend Galicia. You'll never get it, Mendel. So Galicia גייט אזוי. דער איד איז געווארן א מצורע, אויב מען וועט אים זאגן, אז ער קען נעמען א haircut, ווען ער איז טהור, חול המועד, יעדער מצורע וועט דאך נעמען א haircut. ער וועט ווארטן, ביז ער קומט עולה רגל זיין. און דעמאלטס וועט ער נעמען די haircut, כדי ער זאל קענען צאלן איין ticket. דער זעלבע ticket, וואס ער גייט עולה רגל זיין, דער זעלבע ticket זאל ער קענען ארויסגיין לטהרה. די גמרא זאגט, ס'קען זיין, אז א מצורע וואס איז טמא מעג זיכער נעמען א haircut. א מצורע וואס איז טהור, קען זיין, מען וואלט אים נישט געלאזט נעמען קיין haircut. פארוואס? ווייל א מצורע וואס ווערט טהור, אויף די process פון ווערן טהור, מוז ער נעמען א haircut און ברענגען קרבנות. That's the process. אויב דיר זאגן א מצורע during the process of טהרה, מעג ער נעמען די haircut אין חול המועד, maybe he'll push off the whole process of טהרה till חול המועד. Why would he push it off to חול המועד? But why should he come to the בית המקדש, pay one ticket, and take care of the טהרה and come back עולה רגל? וואלט געווען א הוה אמינא, אז מען זאל אים נישט לאזן. אין פשטות דקא משמע לן איז, אז די דיני מצורע איז גענוג חמור, that you, even the Galicianer will come as soon as he can to get rid of it. און ממילא דארף נישט חושד זיין, אז מ'וועט אים לאזן נעמען א haircut חול המועד, איז אפילו ער וועט ווערן טהור חמשה עשר בשבט, he's going to push it off a חול המועד. You don't have to worry for that level Galicia. זאגט ער לא מיבעיא קאמר, לא מיבעיא בימי טומאתו דלא נהוג. בימי טומאה וואלט איך געקענט זאגן, אז זיכער מעג נעמען א haircut, נישט אז דאס איז די הלכה וואלט געקענט זאגן. אבער לטהרתו ניגזור שמא ישהה כוונותיו. אויב מ'וועט זאגן אז during the process of טהרה מעג ער נעמען די haircut חול המועד. Maybe even if he's טהור חמשה עשר בשבט, he's going to push it off חול המועד. קא משמע לן מ'דארף נישט מורא האבן. אמר רבא האט רבא געזאגט צו אביי תא שמע, ס'דא א הלכה הצרוע לרבות כהן גדול. איז דא א הלכה א כהן גדול קען זיין א מצורע. יעצט והא כהן גדול לכל השנה כרגל לכולי עלמא דמי. דער כהן גדול האט דאך אלעמאל א הלכה, אז עס איז אזוי ווי א יום טוב, א כהן גדול טאר קיינמאל נישט האבן קיין אבילות. קומט דאך אויס פאר א כהן גדול איז א גאנץ יאר יום טוב, א גאנץ יאר פרייליך, געדענקסטו דעם ניגון? So א כהן גדול איז דאך א גאנץ יאר פרייליך, און דאך קען א כהן גדול ווערן א מצורע, זעט מען אז פרייליכקייט טוט נישט override ן מצורע. דתנן כהן גדול מקריב אונן ואינו אוכל, שמע מינה נוהג צרעתו ברגל שמע מינה, very interesting way of being פושט די איבעיא. Yes ר' שמעון. וואס איז די הוה אמינא וואס זאל נאך די הוה אמינא וואלט געווען אז שמחה overrides צרעת, און היות ס'האט א חיוב און יום טוב איז א דין וואס איז אסור באבילות, yes היות יום טוב איז א צייט וואס איז אסור באבילות, און היות יום טוב overrides אבילות, יום טוב should also override צרעת. אבער יום טוב איז טאקע אויף א צרעת. נו, מ'קוקט נישט קיין צרעת. מ'קוקט נישט, אבער אויב איז, אה, כ'האב שוין אויסגעכאפט א גמרא. נישט קוקן אויף די צרעת איז not over, איז not איז not overriding. ווייל נישט קוקן אויף די צרעת גייט די גמרא זאגן א לומדות האט עס נאכנישט קיין שם צרעת. מה שאין כן once it is a צרעת, זאגט די גמרא כאטשיג אבילות overrides, כאטשיג שמחה overrides אבילות, but שמחה doesn't override מצורע. נישטא גארנישט, דער כהן גדול קען נישט האבן גארנישט קיין אבילות. כהן גדול? ניין, so all we're saying is, פשטות די כהן גדול has a דין, I wanna do it ר' מענדל'ס way. קען נישט. קען נישט מסלק זיין כהן גדול? און וואס איז ביי קרי יום כיפור קען מען יא מסלק זיין? ער בלייבט א כהן גדול. ער קען נישט שילדער עבודה. ער בלייבט נישט קיין כהן גדול, ער איז א מסלק. ער קען נישט ווערן אויס כהן גדול. ווען ער ווערט א קרי יום כיפור איז מען אים מסלק. ער טוט נישט די עבודה אבער. איז ער שוין נישט קיין כהן גדול, ביי יום כיפור אליין קען נאר כהן גדול מאכן די עבודה. וואס געשענט איז ס'ווערט צוויי כהנים גדולים. I don't think אין אידישקייט איז a way to resign out of your position. All that happens, דאס איז די גמרא זאגט מ'האט נישטא קיין צוויי אלס די סיבה פון אבר. אלס אבר. אבער מ'קען נישט מאכן, אין אנדערע ווערטער the person who became כהן גדול will remain כהן גדול for his whole life. The person who took over the כהונה גדולה will also be כהן גדול his whole life. The only thing איז שטייט אז די צווייטע כהן גדול לאזט מען אינגאנצן נישט אריינקומען, קיין כהן הדיוט קען ער מער נישט ווערן, זאגט נישט דאס די גמרא, קיין כהן הדיוט קען ער מער נישט ווערן, און קיין כהן גדול קען ער נישט אריינקומען וועגן אבר. But I just want to summarize one last time what we did till now, Reb Shimon. We learned that Yom Tov overrides אבילות, and therefore we had a צד that Yom Tov should also override צרעת. אויף דעם האט די גמרא געזאגט, no, I show you, כהונה גדולה overrides אבילות, and yet כהונה גדולה does not override צרעת. Even the כהן גדול. I can ask you a nice question, ר' שמעון, די שאלה אין נ"ך איז דא נישט מיט א כהן גדול אבער מיט א מלך. יא, איז יאיר המלך איז געווארן א מצורע. מען האט אים מסלק געווען טאקע. מען האט אים מסלק געווען, די זון יותם האט עס איבערגענומען, and there we have a question as well in the גמרא, did Yosim become his own king or did Yosim reign in the name of עוזיהו? So די גמרא is gonna get us through this whole discussion, let's continue my conversation. זאגט די גמרא אינעווייניג, אבל אסור בתספורת, א אבל טאר נישט נעמען קיין haircut, מדקאמר להו רחמנא לבני אהרן, וויבאלד די אייבערשטער האט געזאגט צו אלעזר און איתמר, יעצט נאכדעם וואס נדב און אביהוא זענען געשטארבן ראשיכם אל תפרו, עטץ ברויכטס נישט לאזן ענקער האר לאנג, מכלל דכולי עלמא אסור, יעדע איינער אנדערש מוז יא לאזן די האר לאנג, so אבל קענאט טעיק א העירקאט. Now די גמרא זאגט אזוי ווי I told you, whenever we discuss something אין אבל, we're gonna ask ר' זלמן לייב אז די אבל האט די דין, וואס איז די דין מיט איינער וואס איז אין חרם, וואס איז די דין מיט א מצורע, 'cause חרם און מצורע איז similar to אבילות, ט"ו עמוד א', מנודין ומצורעין מה הן בתספורת, a person that's אין חרם or מצורע could he take a haircut? תא שמע פון א ברייתא, מנודין ומצורעין אסורין לספר ולכבס. דאס איז א אינטערעסאנטע הלכה, people don't talk about it enough, that א מצורע און א person that's אין חרם טאר נישט נעמען קיין haircut און טאר נישט וואשן זיינע קליידער. If you saw a מצורע, he was wearing torn clothing, אזוי שטייט אין פסוק, covered his face, long hair and dirty, very sad existence. Says די גמרא ווייטער, just think into the sadness of his existence. It's possible that that's the reason, yes, it is possible reason. זאגט די גמרא ווייטער, מנודה שמת, a person that's אין חרם, און דו פרעגסט א אייגענע, פרעגסט צו ער מעג מאכן רחיצה, נעקסטע גמרא, I already just spoke about כבס, די גמרא is getting to רחיצה in a minute, first we spoke about כיבוס of בגדים. Now, my dear friends, מנודה שמת, א מענטש וואס איז אין חרם און איז געשטארבן, בית דין סוקלין את ארונו, ווארפן שטיינער אויפן קיי, אויפן ארון אויפן וועג צום בית החיים. Very famous גמרא אין מסכת עדיות, ר' זלמן לייב, very sad גמרא, עקביא בן מהללאל, ר' חיים, yes, מ'האט אים אריינגעלייגט אין חרם, you didn't warn you this, ר' שלמה, עקביא בן מהללאל, מ'האט אים אריינגעלייגט אין חרם, און ער האט זיך געטשעפעט, ער האט זיך געטשעפעט מיט שמעיה און אבטליון, און בשעת'ן וועג צום לוויה האט מען געווארפן אויף אים שטיינער. נאכן מיתה, דאס איז די חידוש, נידוי גייט אן נאכן מיתה. פארשטייסט שוין גוט. די גמרא זאגט אז רבי יהודה זאגט די story is not true, יא יא יא, די גרויסע עקביא בן מהללאל, זאגט די גמרא. ער האט אריינגעטשעפעט, די גמרא זאגט די צווייטע שיטה גמרא אז אי אפשר אז די מעשה איז אמת, אבער די תנא קמא זאגט די מעשה איז אמת, אז עקביא בן מהללאל, די גמרא זאגט even if he was אין חרם, זאגט די גמרא he was the greatest man of his generation, נאר ער האט חוזק געמאכט פון שמעיה און אבטליון. What was the story, די עולם וויל שוין שנעל, I'll give it to you fast. ס'איז געווען דארטן א שאלה צו א גיורת קען ווערן א סוטה אדער נישט. עקביא בן מהללאל האט געפסקנט אז סוטה קען נישט ווערן קיין גיורת, שמעיה און אבטליון האבן א גיורת קען נישט ווערן קיין סוטה, שמעיה און אבטליון האבן געפסקנט אז א גיורת קען יא ווערן א סוטה, האט ער געזאגט שמעיה ואבטליון are גרים so they protecting the family of גרים. זאגט די גמרא אינעווייניג. מיט דעם איז געווען גענוג. זאגט די גמרא, די גמרא זאגט אז ער האט פוגע געווען. שכל הפוגע. וועגן דעם האט מען אלע געווען? ער וועט גיין שטיק, וואס גייט מען זאגן מאן, זאגן מאן האט געדארפט הרג'נען. איז זאגט די גמרא, איך האב קיינמאל נישט אפגערעדט אזוי. עדיות, פרק ח', מ'קען עס געבן א קוק נאך. יא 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 יא, רבי יהודה אומר, רבי יהודה אומר, לא שיעמידו עליו גל אבנים כגלו של עכו"ם, די ערב שלמה די יונגעלייט ווערן שוין excited ר' יענקל מען קען ווארפן שטיינער, יא ווארף שטיינער, ניין! אלא בית דין שולחים מניפין אבן גדולה על ארונו, ר' שלמה זאגט ער פארשטייט שוין פארוואס אסאך מאל דא א גרויסע שטיין, because מען האט געגאנגען צום קבר מען האט געלייגט א גרויסע שטיין אויפן קבר און דאס איז געווען א סימן אז ער איז געווען חייב סקילה. ללמדך שכל המתנדה ומת בנידויו, האסטו גוט מעורר געווען ר' שמעון, that נידוי doesn't fall away after death, בית דין סוקלין את ארונו. אבל חייב בעטיפת הראש, ער דארף ארומוויקלען די פנים מיט א בורקע, דארף מען ארומוויקלען די פנים all the way ביז די שפה, yes, די גאנצע וועג, מדקאמר ליה רחמנא ליחזקאל, my dear friends, יחזקאל הנביא, his wife died. Why did his wife die? Because the נביא doesn't only talk, a נביא sometimes has to act and create an image. דער אייבערשטער האט געוואלט זאגן די אידן, ס'קומט אזא סארט גלות, אזעלכע יסורים, עס נישט קענען וויינען. רבי משה, ווילאנג מען וויינט איז נאך גוט. פרעג די אידן מיט די numbers, there came a time ווען מ'האט שוין נישט געקענט וויינען, און דער אייבערשטער wanted the message אז ס'קומט א סארט pain וואס מ'וועט נישט קענען וויינען, he said your wife is gonna die and you're not gonna cry. ניין, נישט אין די jokey way, he loved his wife, your wife is gonna die and you're not gonna cry, and that will be a symbol for the kind of pain that can come, that will be so painful you won't be able to cry. און די לשון דארטן איז, די אייבערשטער זאגט אים, לא תטה על שפם, וויקל נישט ארום קיין שמאטע ביז דיין moustache, ביז דיין lips, מכלל דכולי עלמא מיחייבי, every other אבל דארף עס יא טון. So לפי די גמרא every אבל ווען מ'איז געגאנגען צו א בית אבל, וואלט געווען די בילד ווי דער רבי זיצט דארטן מיט די שמאטע ארום די פנים. למעשה we don't do it להלכה. Very interesting, די מנהג איז בטל געווארן אין די European countries that we no longer do it. בימי הגמרא if you were אבל you sat with די שמאטע around, דאס איז א גמרא, ס'איז נישט קיין שאלה. בפשטות it became uncultured that no longer existed this kind of dress code, איז עס בטל געווארן. Yes. מנודה, מגי. ס'איז א מורא'דיגע חידוש ווייל מ'לערנט עס פון א פסוק and that's why it's a major חידוש. מנודה, מנודה מהו בעטיפת הראש, a person that's אין חרם, is he allowed to, does he have to wrap around his face or not? איך בית דין לייגט אים יעצט אריין אין חרם, ט"ו עמוד א' די פיפצנטע שורה ר' טוביה, בית דין לייגט איינער אין חרם. אמר רב יוסף תא שמע, ס'שטייט אין מסכת תענית אז מ'פאסט און מ'פאסט און ס'קומט נישט קיין רעגן, זעצט מען זיך אויפן floor, ווען מתעטפין, מען וויקלט ארום די קאפ מיט א בורקע, מיט א שמאטע, ויושבים כמנודין וכאבלים, מען זיצט אזוי ווי איינער וואס איז אין חרם און אזוי ווי א אבל, עד שירחמו עליהם מן השמים. ברענגט רב יוסף פון דא א ראיה אז א מענטש וואס איז אין חרם מוז ארום וויקלען זיין פנים. היות די נישט קומען רעגן איז כאילו גאט זאגט דיך דו ביסט אין חרם. קומט אביי און אביי לייגט אוועק א לומדות. אביי with the typical אביי scissors. Yes, רב אהרן, דאס איז נישט פארגעסן, דאס איז נישט פארגעסן פון אביי'ס שערל. אביי נעמט א שערל און ער split similar זאכן. ער זאגט דו דארפסט מדייק זיין יעדע אות, כמנידון לשמים, כאילו גאט האט דיך אריינגעלייגט אין חרם. אונז פרעגן די שאלה איז וואס איז די הלכה ווען בית דין לייגט, איך ווייס אסאך בתי דינים מיינען זענען גאט, אבער ס'דארף געדענקען ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ווען בית דין לייגט דיך אריין אין חרם איז איין הלכה, ווען גאט לייגט דיך אריין אין חרם איז עפעס אנדערש. אמר ליה אביי דילמא מנידון לשמים שאני דחמא, so ס'קען ווען ס'קומט נישט קיין רעגן איז ווייל ביסט מנודה צו גאט, גאט לייגט דיך כאילו אריין אין חרם, אבער שרייט ר' ראובן שרייט ר' חנניה maybe when בית דין puts you אין חרם, you don't have to. By the way ווען מ'רעדט פון בית דין באופן כללי רעדט מען פון א בית דין וואס איז מוסמך איש מפי איש עד משה רבינו, דאס איז פשטות ווען מ'רעדט פון בית דין. זאגט ער ווייטער מצורע דארף זיין מוסמך איש מפי איש, דער נישט מוסמך איז מצורע מהו בעטיפת הראש, דארף א מצורע ארומוויקלען, פארשטייט זיך דארט איז נישט קיין שאלה, ס'איז א בפירוש'ע פסוק, תא שמע ועל שפם יעטר, מכלל שחייב בעטיפת הראש שמע מינה, so א אבל מוז גיין עטיפת הראש, א מצורע מוז גיין עטיפת הראש, מנודה לשמים מוז זיכער גיין עטיפת הראש, מנודה לבית דין בלייבט א שאלה. מנודה לשמים, די גמרא געבט א משל, למשל אז ס'קומט נישט קיין רעגן איז כלל ישראל מנודה, אזוי שטייט אין שלחן ערוך, אמר ליה. אבער מען גייט, דעמאלט גייט ער טאקע ארום מיט די שמאטע. זעסט אים 12 אזייגער מאכן עטיפת טלית. זאגט די גמרא אינעווייניג, אבל אסור להניח תפילין, א אבל טאר נישט טראגן קיין תפילין. מדקאמר ליה רחמנא ליחזקאל, מען גייט כסדר צוריק ר' זלמן צו יחזקאל, וואס גאט האט געזאגט פאר יחזקאל, פארך חבוש עליך, דו זאלסט יא טראגן דיין שיינקייט אויף תפילין, מכלל. Anyone else who sits שבעה לחיים אסור טאר נישט, so א אבל טאר נישט גיין קיין תפילין, מנודה מהו בת נאר די ערשטע טאג, ואחריתה כיום מר, לערנט ארויס די גמרא אז די ענין פון אבילות מן התורה only lasts one day. נישט one day, ס'איז נאר ביזן ספירה. יא, יעצט פונקטליך ווען יא. נאכן ספירה מעג מען לייגן תפילין. נאכן ספירה מעג מען לייגן תפילין. וואס? נאכן ספירה? דא, נישט אלע לייגן. יא, אויב עפעס אנדערש. אונז רעדן שוין, אונז רעדן אפילו אבילות. נאכן ספירה לייגט מען תפילין. נישט יעדער, נישט יעדער. דער ארץ האט א שמועס אויף דעם, אבער פאר, יא. יא, יא, יא. אבער ווען מען רעדט פון אבילות, יא, אבער ווען מען רעדט פון אבילות רעדט מען נישט פון אונן, און אויף דעם איז ר' שלמה, ר' משה גערעכט, ואחריתה כיום מר, לערנט מען ארויס אבילות דאורייתא איז נאר איין טאג. פירט אויס די גמרא ווייטער. יא, מנודה, איז אבילות, איז גערעכט. מנודה, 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 מנודה מהו בתפילין, זאגט די גמרא א מענטש איז אין חרם זאל ער טראגן תפילין אדער נישט? שרייט ר' חנניה תיקו, מצורע מהו בתפילין, ר' זלמן לייב, די end פון די שמאלע שורות, ר' זלמן די end פון די שמאלע שורות, תא שמע, והצרוע לרבות כהן גדול, גייט ווייטער פון די והצרוע לערנט מען ארויס אפילו א כהן גדול קען ווערן א מצורע, בגדיו יהיו פרומים ר' גדליה, ר' דוד, א פשוטע טייטש ר' מענדל, שיהיו מקורעים, א מצורע מוז ארום גיין מיט צוריסענע קליידער, וראשו יהיה פרוע, אין פרוע אלא גידול שער, דברי ר' אליעזר, so ר' אליעזר זאגט ער מוז גיין מיט לאנגע האר, ר' עקיבא אומר נאמר הוויה בראש ונאמרה און ס'שטייט הוויה בבגד, שטייט ראשו יהיה פרוע און בגדיו יהיו פרומים, די ווארט יהיו שטייט ביי ביידע, נישט הוויה מיינט מען די ליובאוויטשע הוויה, הוויה מיינט מיט די לשון יהיו, מה הוויה האמורה בבגד, פונקט ר' משה ווען ס'שטייט בגדיו יהיו פרומים איז נישט עפעס פון זיין גוף, ס'איז עפעס ר' פנחס וואס מ'טראגט אויפן גוף, דבר שחוץ מגופו, אף הוויה בראש ווען ס'שטייט אויף די ראש, ראשו יהיה פרוע, דבר שחוץ מגופו. מאי לאו זאגט די גמרא א תפילין אז ער טאר נישט גיין קיין תפילין בשעת ער איז א מצורע, אמר רב פפא לא אכומתא וסודרא, ער טאר נישט גיין קיין fancy קאפעליטש, so דער באבובער קאפעליטש, דער סאטמארער קאפעליטש מיט די שיינע bow, מיט די אף, מיט די דאס, דאס קען ער נישט גיין אלץ מצורע, אבער מען האט נאכנישט קיין ראיה פון דא. אויך נישט די דאשיק. דאס איז אבער נישט קיין ראיה פון דא וואס די הלכה איז לגבי תפילין. אבל, די נעקסטע הלכה ר' זלמן, אבל אסור בשאילת שלום, א אבל טאר נישט גריסן עימיצער, דהא קאמר ליה רחמנא ליחזקאל הענק דום. By the way, דאס איז very interesting, דאס איז די only זאך וואס מען לערנט ארויס וואס יחזקאל האט יא געדארפט טון ווי א אבל. הענק קרעכץ דום זיי שטיל, דום מיינט דאך אינגאנצן שטיל, וידום אהרן. מנודה מהו בשאילת שלום, א מענטש וואס איז אין חרם מעג ער גריסן אדער נישט? אמר רב יוסף, ער גייט צוריק צו מסכת תענית, ס'שטייט דארטן מעג א, דאס וועט באלד זיין, א דערווייל פרעגט מען צו די מנודה מעג גריסן, זאגט די גמרא תא שמע, ובשאילת שלום שבין אדם לחבירו, ווען ס'רעגנט נישט הערט מען אויף גריסן איינער די צווייטע, כבני אדם הנזפין למקום, כאילו גאט האט דיך אריינגעלייגט אין חרם, זעסטו ווען ביסט אין חרם טארסטו נישט גריסן, פרעגט אביי ווייטער די זעלבע קשיא, אפשר איז דאס אנדערש, אמר ליה אביי דילמא מנודה לשמים שאני דחמא, מען קען האבן א חקירה, did רב יוסף say the previous חידוש, און אביי האט אים געפרעגט א קשיא, און נאכדעם געזאגט נאך א חידוש און אביי האט אים געפרעגט די זעלבע קשיא, then ר' שלמה wouldn't be happy because why is he asking the same question twice? Or we can assume it was one שיעור כללי where he said both חידושים that you learn from the fact that it doesn't rain אז מען דארף גיין ארומגעוויקלט און אז מען טאר נישט גריסן, האט אביי אים געפרעגט ווי לערנסטו ארויס פון שמים? It's possible it's a שמועס but we can go further for the time being ר' אברהם. זאגט די גמרא, מצורע ר' פנחס ט"ו עמוד א' אינמיטן די ברייטע שורות, מהו בשאילת שלום, מעג א מצורע גריסן אדער נישט, as we pass through the person that's אין חרם we're moving on to the מצורע, תא שמע, ועל שפם יעטה, פשוט פשט על שפם יעטה מיינט אז זאל טראגן די שמאטע ביז די lips, אזוי ווי א מאסק, דאס איז פשוט פשט. שפייעכץ זאל נישט שפריצן ווייטער, so you want him to be covered, yeah, you want him to not contaminate further, ר' מענדל, yes? דאס איז פשוט פשט, אבער די דרש גייט שיהיו שפתותיו מודבקות זו בזו אז די lips דארפן זיין געסילט, שיהא כמנודה וכאבל, ער זאל זיין ווי איינער צו קענען נוצן פשוט'ע נפקא מינה להלכה, ואסור בשאילת שלום, שמע מינה, שטייט דאך דא קלאר אז א מצורע טאר נישט גריסן, יא, שיהא שפתותיו מודבקות, אדער ווי שרייען טמא טמא, he should keep his lips sealed, זאגט די גמרא ונפשוט מיניה למנודה, למעשה שטייט ער זאל זיין sealed אזוי ווי א מענטש וואס איז אין חרם, פשטות מיינסטו אז אזוי ווי א מענטש וואס איז אין חרם, ס'קען דאך פושט זיין די פריערדיגע איבעיא צו א person איז אין חרם מעג גריסן אדער נישט, די גמרא you're making a mistake, די משנה is saying two things, he should seal his lips and he should be like a person that's אין חרם, לגבי other things, who says לגבי greeting, אמר רב אחא בר אבין ווייטער ווי קתני שאסור שיהא כמנודה וכאבל, קתני במנודה אחרת, ס'איז צוויי אנדערע זאכן, ואסור נמי בשאילת שלום, so שיהא כמנודה וכאבל means all דיני נידוי and all דיני אבילות, on top of that he cannot greet. אינטערעסאנט ער זאגט נאר פון רבי יוסף דאס, און רבי יוסף האלט אז א נדה טאר טאקע נישט גריסן. זייער גוט, אבער נישט פון דא האט ער עס געלערנט, ער האט עס געלערנט טאקע, that's nice, that's authentic, רבי יוסף, yes, you don't lie even though you want די הלכה to be in a certain way. אבל אסור בדברי תורה, this is must be the most painful moment of everything, מדקאמר ליה רחמנא ליחזקאל דום, שווייג, נישט אפילו קיין שיעור, נישט אפילו קיין זום, מנודה מהו בדברי תורה, א person that's אין חרם, מעג ער לערנען ר' מצות אדער נישט? אמר רב יוסף תא שמע מנודה, א person that's אין חרם, שונה מעג זיצן ביי א שיעור, מעג אויסלערנען א שיעור, ושונה לו מעג אויסהערן א שיעור, נשכר, he can go over and paint your house, ונשכרין לו. וואס? וואס מיינט חרם דען? אה, די person that's אין חרם פשטות would be allowed to ask, because even if he's asking maximum he's doing he's teaching, and a person that's אין חרם, סתם אזוי ביי ער פרעגט אריין שטותים זאל ער קיינמאל נישט אריינפרעגן, אבער אויב איז. ער טאר נישט גריסן. די צוגעמאכטע מויל ער טאר נישט גריסן, אבער אויב די question האט א הלכה question, then a person that's אין חרם is allowed to participate in די שיעור. Now רבותי, yes, this is the very sad story with the very sad story with רבי אליעזר הגדול, when they came to learn with him they sat four אמות away. Let's continue the conversation. מכרים, you're finding out things, and you're finding out Akavia ben Mahalal, Rabbi Eliezer ben Hyrcanus. It wasn't fun days, yes. דארפסטו וויסן די אלע. It wasn't, גמרא שוין צוקומען צו דעם. מכרים, a person that's in חרם, לא שונה ולא שונין לו. חרם is more powerful than the Gemara is soon going to talk about it. And Reb Zalman Leib, once a person's in חרם, he cannot teach and he cannot listen to Torah. Eliezer געווען אין חרם, ניין? Yeah, Reb Eliezer געווען אין חרם. But טאקע נאר די לעצטע טאג, אבער נאר גיין מיר א ביסל גרינגער מאכן. 10 years he was alone at home. לא נשכר, you cannot work for him, ולא נשכרין לו. He cannot work for you, you cannot work for him. אבל שונה הוא לעצמו, ער מעג לערנען פאר זיך אליין, שלא יפסיק את לימודו, ער טאר נישט פארגעסן. אבער ער קען נישט מער גיין צו קיין שיעור. He can sit נעבעך at home, the way Rabbi Eliezer ben Hyrcanus sat at home for 10, 15 years without a single visitor. ועושה לו חנות קטנה בשביל פרנסתו, he can only make a living. So מען דארף אים אפשאצן, ער קען נישט עפענען קיין bingo, ער קען עפענען א קליינע געשעפט, וואס פארקויפט ממש enough money for him to make a living, he shouldn't die. The person that was in חרם, Rabbi Eliezer ben Hyrcanus, it seems very similar to Akavia ben Mahalal. Rabbi Eliezer ben Hyrcanus argued against the concept, which is a very tricky concept. אחרי רבים להטות. Everyone זאגט עס נאך, כאילו ס'איז דא אזא פסוק. There is no such פסוק, אחרי רבים להטות. There's a פסוק. Oh, very good. ס'דא א פסוק, לא תהיה אחרי רבים. ס'דא א פסוק, לא תהיה אחרי רבים. דארטן, ער ברענגט אלעס similar, די ראשונים זאגן, כי האדם עץ השדה, but דא א פסוק, yeah. אבער ס'דא א פסוק, לא, ער זאגט אלעמאל, ווי דער זאגט, כי האדם עץ השדה. The פסוק is בתמיה. Why are you chopping off a tree? Is a tree a person? He didn't do you anything. But דא גייט לא תהיה אחרי רבים, Rabbi Eliezer געטייטשט די פסוק כפשוטו. לא תהיה אחרי רבים, you don't go after רוב. Every רב is allowed to have his own opinion. His own brother-in-law, Rabbi Gamliel, he was fighting for the concept of אחרי רבים, and when Rabbi Eliezer ben Hyrcanus didn't give in, he excommunicated him. It says the Gemara inside. Like the חרם מער ווי א נידוי? Yes. זאגט די Gemara, he was so powerful, Rabbi Can't Eliezer take ben the Hyrcanus. Lucy. You have to understand he was the most respected voice. And if he was still out, if his voice was still out there, זאגט Rabbi Gamliel צום באשעפער, story in the Gemara Bava Metzia. Rabbi Gamliel was going to be killed. He was on the ocean, and the אייבערשטער wanted to sink his boat for having put Rabbi Eliezer HaGadol in חרם. And he lifted up his eyes and he told Hashem, "You know what's going on in my heart. And you know that the only reason I did it was because if Rabbi Eliezer ben Hyrcanus would still be around, כלל ישראל would split down the center. It would never be again the same כלל ישראל. There would be the followers, אזוי ווי נעבעך ס'איז געשען, אזוי פיל מאל in history, כלל ישראל split. It would have been a permanent split. מ'וואלט זיך נישט משדך געווען מער. די גמרא זאגט עס. Says די גמרא ווייטער. מכרים, a person that's a חרם, לא שונה ולא שונין לו, לא נשכר ולא נשכרין לו, אבל שונה דארף ועושה לו חנות קטנה, he makes himself a small store, בשביל פרנסתו. ואמר רב, למשל זביני מים בפיקתא דערבית. דו קענסט גיין אין א פלאץ, אזוי ווי in Mexico, where you're only allowed to drink bottled water, and you can stand on the sidewalk and sell a little אבער bottled אידן water. מעגן גיין קויפן, זיין, יא. גוים מעגן גיין. ניין, אידן מעגן אויך. חרם. Only enough כדי פרנסתו. בית דין שאצט אפ, ער קען אנפילן זיין bucket מיט וואסער, און ער קען פארקויפן, לאמיר זאגן, אבער 10, איך האב 15. Customer גיין אריין, צו ווייס איך, וואס פארקויפט האט. בית דין establishes what kind of business. דאס קען נישט, don't worry. דער Pinchas האט נישט מסביר זיין, יש businesses ויש businesses. לייגט דיך אן a business where the opportunity there is basically just to stay there. זאגט די גמרא שמע מינה. מצורע פירט אויס די גמרא. מהו רב יואל בדברי תורה? וואס איז די הלכה מיט א מצורע בדברי תורה? שרייט רב משה. זאגט די גמרא תא שמע. והודעתם לבניך ולבני בניך יום אשר עמדת רב משה ט"ו עמוד א' אונטן. יום אשר עמדת לפני השם אלוקיך בחורב. רב חיים. מה להלן באימה ביראה ברתת ובזיעה? אף כאן דארף שטיין. א איד לערנט דארף ער לערנען מיט פחד. מען דארף שטיין כאילו מען לערנט לפני בורא עולם. מכאן אמרו הזבין והמצורעים מבעלי נידות. הזבין א זב. א מצורע וואס האט צרעת. בעלי נידות א מענטש וואס האט געוואוינט מיט א נידה. מותרין לקרות בתורה בנביאים און בכתובים ולשקות במדרש בתלמוד בהלכות ובאגדות, ווייל ס'נישט קומט נישט פון lack of אימה די זאכן. די סארט טומאות are natural occurrences, ס'קומט נישט פון lack of אימה. ובעלי קרן אסורין, שמע מינה פון א בפירוש'ע ברייתא. מיט די אלע נידות קען זיין אז ער האט געוואוינט און נאך ער האט פורש געווען איז ער נמצא געווארן אז ער האט בועל געווען א נידה. פירט אויס די גמרא, אבל אסור בתכבוסת, א אבל טאר נישט וואשן זיין קליידער. דא איז געווען א very interesting story, ר' זלמן לייב, few people know that יואב created a show, very interesting show יואב created, there was a story אין דוד המלך'ס family, אין די very sad family of דוד המלך, never been a sadder family on planet earth, never been a sadder family on planet earth, דוד המלך'ס son אבשלום killed his own brother אמנון. After he killed his brother אמנון, what happened was, דוד המלך asked אבשלום to leave the palace. You killed your brother, I don't want to have you in my house. Can you imagine the פחד from a father? He has two sons and one son took the other son's life. You can just not imagine the pain. And David asked Avishulom, do me a favor, leave my palace. And Yoav was a strong supporter of Avishulom. And he wanted to get Avishulom back into the palace. So he hired a woman. So he hired a woman and he asked her to dress up as if she's a woman. This is Yoav at his best. This is Yoav at his best. Yoav went and he hired a woman and he told her to dress up for a couple of weeks of Pinchas as if she lost a child. און אזוי איז זי געזעצן און געוויינט די פרוי אינדערהיים כאילו זי האט פארלוירן א קינד. And all the plans, אלץ א fake מעשה, can you imagine a king being אזוי fooled, and she comes into דוד המלך, אלעס מיט א play script that יואב had written for her, with a whole sub story that she had two children, and one child killed the other child, and now the kids of the dead child want to kill her surviving child. Very simple. She says, I had two children, Reuven and Shimon. Reuven killed Shimon, and now Shimon's kids want to kill Reuven. נישט נאר, oh, אבער זאג קלאר, not because they want the revenge, but because they want the money. They made a calculation, אז באלד גיי איך שטארבן, גייט דאך די ירושה אריבערגיין צו די קינדער. So they're trying to get rid of Reuven so that all the money will come to them. And she cries and she cries and she cries. I've lost one child, why shall I lose everything? And David HaMelech promises her, I'll protect you. זאגט זי, who are you going to send my army? Your child will not be killed. אינמיטן האט דוד המלך געכאפט, אז די גאנצע מעשה איז א פורים שפיל. און ער פרעגט איר, who sent you here? Was it Yoav? זאגט זי, yes, Yoav sent me here because he wants Avishulom back in the palace. And here's something very delicate in Tanakh. David lets Avishulom come back, but he doesn't talk to him. So he comes back into the house, but the communication is broken, and the next פרק Avishulom starts rebelling against his father, which almost the movie tells you when the child is out is one thing, when the child is in is another thing. But you cannot have that relationship where the child is halfway in and halfway out. The very פחד'דיגע פסוקים in the נביא. From here you can learn a קצת דיני אבילות, because you can learn how the woman acted when she wanted to be an אבל. זאגט די גמרא אינעווייניג. זאגט די גמרא אינעווייניג, where am I here? I lost it. בתכבוסת, אבל אסור, seven lines from the bottom. אבל אסור בתכבוסת, דכתיב וישלח יואב תקועה, ער האט געשיקט צו די שטאט תקועה רב שמעון, ויקח משם אשה חכמה, ויאמר אליה, התאבלי נא, ולבשי נא בגדי אבל, ואל תסוכי שמן, והיית כאשה זה ימים רבים מתאבלת על מת. וואס איז דאס בגדי אבילות? על כרחך מיינט עס אז ס'איז נישט קיין ריינע קליידער, ווייל מען וואשט זיך נישט. שרייט רב משה און רב לענין, מנודה ומצורע מה בתכבוסת, תא שמע מנודה ומצורע אסור לספר ולכבס שמע מינה, אז ער טאר נישט וואשן זייער קליידער. אבל חייב בקריעה, א אבל דארף רייסן קריעה, דקאמר להו רחמנא לבני אהרן לא תפרמו, עטס זאלסט נישט רייסן קיין קריעה ר' יעקב, מכלל קומט דאך אויס ר' זלמן, קומט אויס ר' טוביה, דכולי עלמא מחייבי, מנודה מהו בקריעה, א מענטש איז אין חרם מוז ער רייסן קריעה, תיקו, מצורע מהו בקריעה, תא שמע בגדיו יהיו קרועים שיהיו מקורעים שמע מינה. אבל חייב בכפיית המיטה דארף איבערדרייען די בעט, דתנא בר קפרא. אונזער בעל כפרה זאגט, דמסטיוקני נתתי בהן, דער אייבערשטער זאגט איך האב באשאפן דעם מענטש מיט א צלם אלוקים, ובעוונותיהם וועגן די זינד פון דאס מענטש ר' גדליה הפכתיהו האבן זיי נעבעך איבערגעדרייט די צלם אלוקים, איז כפו מטותיהן עליה מוזטו איבערדרייען דיין בעט, you cause me to take a man and turn him into sand, into dust, so you take your bed and turn it upside down. ניין. מען פירט זיך נישט אזוי היינט, מען קיינער דרייט נישט איבער קיין בעטן, מען נידה. יא, אביסל זאגסטו תשעה באב מיט די בענקלעך, מען נידה און מען צוירע, מען נידה און מען צוירע, מען נידה און מען צוירע, מה הם בכפיית המיטה, זאגט די גמרא, תיקו דאס בלייבט א איבעיא, אבל אסור בעשיית מלאכה, אבל טאר נישט ארבעטן, דכתיב ווייל ס'שטייט והפכתי כ'על איבערדרייען, והפכתי כ'על איבערדרייען, אמות, חגיכם ענקער ימים טובים, לאבל צו אבילות, זעה איך וואס איז ביז יעצט געווען א יום טוב וועט יעצט ווערן א אבילות, שרייט ר' זלמן לייב, מה חג אסור במלאכה, פונקט אזוי ווי יום טוב טאר מען נישט ארבעטן, אף אבל אסור במלאכה. ר' משה, פון דא זעט מען אבער אז א גאנץ יאהר מעג מען יא ארבעטן. ר' שריה, ר' שריה, מנודה מהו בעשיית מלאכה, what's the הלכה with somebody that's אין חרם, is he allowed to work or not? אמר רב יוסף, תא שמע, כשאמרו אסור בעשיית מלאכה, לא אמרו אלא ביום, אבל בלילה מותר. גייט מען דא ביי א תענית ציבור, וכן אתה מוצא במנודה ובאבל, מאי לאו אכולהו אז אלעס איז דומה צו נידה און אבל און פונקט אזוי ווי א תענית טאר מען נישט ארבעטן, טאר מען אלס נידה און אבל אויך נישט ארבעטן, זאגט ער לא אשארא, מיינט צו זאגן מען טאר נישט ארבעטן, plus מען האט אלע אנדערע דיני אבילות און אלע אנדערע דיני נידה, תא שמע, מנודה זאגט די גמרא שונין ושונין לו ער מעג לערנען און מען מעג לערנען מיט אים, נזכר ונזכרין שטייט קלאר א מענטש וואס איז אין נידוי נאכנישט חרם, נידוי איז א level ווייניגער ווי חרם, קענסט אים hire ן פאר א דזשאב און ער מעג דיך hire ן, שמע מינה קלאר that a person that's אין חרם. נידוי איז די first level of חרם, בית דין די first thing, בית דין די גמרא is gonna say. The first thing they do is they put you in נידוי and then if you don't listen they usually intensify it to חרם. מצורע מהו בעשיית מלאכה מעג א מצורע ארבעטן און די גמרא בלייבט מיט תיקו, תיקו מיינט we don't know, אבל אסור ברחיצה. ער פרעגט זייער א גוטע קשיא אויף די גאנצע סוגיא, זייער אינטערסאנט, פארוואס נישט פרעגט ער, דו האסט נישט קיין פסוק אז ס'איז אסור, why should I say, אה, אויף דעם דא זעט מען א constant similarity between the three, and usually if you find one of the three אז אסור אין something, you assume that maybe all three are אסור. This is what's very interesting about this משנה, this משנה weaves three people that have no שייכות, but עס איז די גאנצע בלאט, דער מועד קטן. Right. Usually תיקו איז א. ס'איז דא פון ר' לייבל מינצבערג, פון ר' לייבל מינצבערג, ר' לייבל מינצבערג זכרונו לברכה האט געטייטשט תיקו אנדערש ווי אונז טייטשן תיקו. אין חדר טייטשט מען תיקו אז מ'האט נישט געהאט קיין תירוץ. יא אזוי האט מען געטייטשט אין חדר. ר' לייבל האט נישט אזוי געלערנט. ר' לייבל האט געלערנט אז תיקו מיינט אז איך זאג דווקא נישט קיין תירוץ ווייל איך וויל יעדער רב זאל האבן די discretion פון קענען פסק'נען, it's a place ווי מען לאזט. Because it's so close. Yes, I'm saying, ער לערנט, ער לערנט, אבער ער לערנט, ער לערנט א טראפ טיפער רב לייבל. ער געט די power פאר די רבנים, פאר די דיינים. יא, ער געט די power פאר די רב, דאס איז א מורא'דיגע gutsy פשט, ווייל ס'איז ממש lightens up the rest of שס. Not that תיקו means that we don't know the answer, but just the opposite, we wanna leave it, וואס? אין הכי נמי, איז נאך בעסער. פרעגסט ווען ס'איז תיקו אויף א. So he wants to say that we're leaving space for בית דין to give its opinion. That's called אין אמעריקע איז אויך דא, you give the judge his own discretion of what he's allowed to do in this situation. But I give ר' מענדל correct in this נקודה that the observation is right that almost all תיקוס אין שס begin with an איבעיא that you have two צדדים, here the איבעיא is closer to the fact that you have three people, that you have three people and I see the אבל is אסור. Then my question, and I see the, oh, לאמיר נאך מאכן שענער דא. The אבל is אסור, the person that's in חרם is מותר, and that leaves us nicely to wonder. About the center person. This is a nice מהלך. Once again, the אבל is אסור. The person that's in חרם is מותר. If the אבל and the person that's in חרם is אסור, we probably assume that he also. But now we have one of the three is אסור, the other one of the three is מותר, and now the middle one is left. On which side are we gonna ping pong him? Not collecting. United Nations האט קומען מיט helicopters און אראפטראפן boxes איינמאל א חודש. איינער אבל דארף שטארבן? טוט דאך אויך שטארבן. 7 טעג, נישט יא, מען טוט דאך אויך שטארבן. ניין, דער אבל געבט זיך אן עצה, ווייל ער האט חברים. וואס? אבל has friends, let's step up. Let's ask him. Usually not. You ever saw a man in the dumpster? When a man's in the dumps, he can go looking with a magnifying glass if he has an ant standing with him. זאגט די גמרא ווייטער, מצורע, מיט אבל אסור, ווי ביסטו? אבל אסור ברחיצה, דכתיב, שטייט קלאר, ואל תסוכו שמן, רחיצה בכלל סיכה, א אבל טאר נישט נעמען קיין shower. Once again, די גמרא כל גופו, Your sound shut off. רגליו מותר, וכן אתה מוצא במנודה ואבל, מאי לאו אכולהו אז עס לגמרי דומה צו א מנודה און א אבל, אויף דעם זאגט די גמרא לא אשארא, דאס מיינט צו זאגן עס איז דומה צו א מנודה און א אבל און ער טאר נישט נעמען קיין shower, דאס מיינט נאך נישט אז מען טאר נישט נעמען קיין shower אלץ נידוי. מצורע מהו ברחיצה, מעג א מצורע נעמען א shower, האט די עולם פריער געפרעגט, די גמרא בלייבט נאכאמאל תיקו. Once again, Reb Mendel, we're going to have to say the same answer. Is he compared to an אבל in this נקודה, or is he compared to a מנודה? אבל אסור בנעילת הסנדל, מדקאמר ליה רחמנא ליחזקאל, זאלסט נישט זיך אויפפירן מיט אבילות. ונעליך תשים ברגליך, זאלסט ארומגיין מיט שיך. מכלל דכולי עלמא א נארמאלע מענטש ווען עס איז א אבל אסור. And that's why תשעה באב we wear sandals. פירט אויס די גמרא, מנודה מהו בנעילת הסנדל, אמר רב יוסף תא שמע, כשאמרו בתענית ציבור אסור בנעילת הסנדל, לא אמרו אלא בעיר ווען מ'איז אין די שטאט, אבל בדרך אינדערויסן פון שטאט מותר מעג מען טראגן שיך. הא כיצד יצא לדרך ווען ער גייט אינדערויסן פון די שטאט ר' ראובן, נועל, טוט ער אן די שיך, נכנס ווען ער קומט צוריק, חולץ טוט ער עס אויס. דאס איז די מקור פארוואס אסאך מענטשן מיינען אז אויף vacation מעג מען מיקל זיין. אז עס שטייט דא when you leave the city קענסטו אנטון די שיך, when you come back you gotta put on your slippers. But the real פשט, the real reason was because outside the city it was dangerous to walk without shoes. וכן אתה מוצא במנודה ובאבל. So אז דערווייל מיינט די גמרא פונקט אזוי ווי תענית ציבור טאר מען נישט קיין שיך, מעג א מנודה און א אבל אויך נישט קיין שיך. נו, מאי לאו אכולהו, זאג מיר לא אשארא ווי אונז האבן געטייטשט ביז יעצט, ער טאר נישט קיין שיך, plus ער האט דיני נידוי און אבילות. נישט דאס איז די דיני נידוי און אבילות, אויסער וואס ער טאר נישט קיין שיך האט ער אויך דיני נידוי און אבילות. מצורע מהו בנעילת הסנדל תיקו, אבל אסור בתשמיש המיטה, אבל טאר נישט האבן תשמיש דכתיב, וינחם דוד את בת שבע אשתו. וואס איז דארטן געווען אן interesting story, איז ווען דוד המלך האט געוואוינט מיט בת שבע די ערשטע מאל האט איר טראגעדיג געמאכט when she was still married to Uriah Hitti. That child died. After that child died, and בת שבע sat shiva, after the shiva of that child איז דוד נאכאמאל געוואוינט מיט בת שבע און דעמאלטס איז געבוירן געווארן שלמה. איז דארטן שטייט וינחם דוד, דעמאלטס איז שוין געווען אלמנה, וינחם דוד את בת שבע אשתו, און ערשט נאכדעם ויבא אליה, נאכדעם וואס ער האט איר געגרייט. נאך די קינד, די קינד פון מאן עקסטער. מעיקרא, מכלל דמעיקרא אסור. She sat shiva twice, unfortunately, in a very close time with Sheva. She sat shiva on her husband and she sat shiva on her child. And then she lived with David and she had Shlomo. Shlomo wasn't the oldest son. He only took over because David had promised Bathsheba that her child will be king. מנודה מהו בתשמיש. וואס איז די דין מיט א מנודה, צו ער איז מותר בתשמיש אדער נישט, a person that's in חרם? אמר רב יוסף תא שמע, כל אותן שנים שהיו ישראל במדבר מנודין היו, די 40 יאר וואס די אידן זענען געווען אין די מדבר האבן זיי געהאט א דין כאילו זיי זענען אין חרם, און דאך שימשו מטותיהן. זעט מען קלאר אז א person וואס איז אין חרם מעג יא האבן תשמיש. אמר ליה אביי ודילמא מנידוי. אמר ליה אביי, אמר ליה אביי, רב אברהם, ווי איז רב פישל? האט אביי געזאגט. אמר ליה אביי, ווי איז רב פישל? אמר ליה אביי, האט אביי געזאגט, זאגט די גמרא אינעווייניג, ודילמא מנידוי לשמים שאני דקיל. אפשר איינער וואס איז חרם צו די אייבערשטער, ער מעג האבן תשמיש. Maybe if the person was put in חרם by בית דין, טאר ער נישט. Of course, Rav Yosef is angry at Abaye now. פריער האב איך געוואלט ארויסלערנען, אז פונקט אזוי ווי א מענטש וואס איז אין חרם לשמים דארף ארומוויקלען די פנים, דארף יעדער מענטש וואס איז אין חרם ארומוויקלען די פנים. האט אביי דעמאלטס געזאגט, ניין, אפשר נאר מנידוי לשמים וואס איז חמור. יעצט ווייזט זיך דאך א קולא אז א מענטש וואס איז אין חרם מעג האבן קינדער, מעג האבן תשמיש, זאגט ער אפשר נאר מנידוי לשמים. פרעגט רב יוסף צו אביי, קיל והאמרת חמור, how are you attacking me on both sides? Never mind, Abaye always has the last word. זאגט אביי, ספוקי מספקא ליה, דו ווייסט נישט וואס איז ערגער. Beautiful. זיל הכי קמדחי ליה, זיל הכי קמדחי ליה. דו ווייסט נישט צו נידוי לשמים איז מער חמור, צו נידוי לשמים איז מער קל, ממילא קענסטו גארנישט פון דארטן ארויסלערנען. This is a beautiful comeback. אביי האט יעדע מאל געפרעגט, וויל מען נישט שאני דחמור. יא, חמור, יעצט זאג איך שאני דקיל. יא. איז רבותי, we're going to continue the conversation tomorrow. Beautiful, beautiful Gemara, 8:40. You don't want to. שכוח Reb Avrum for the Kiddush. I also assume that you have to thank Avrum for the beer. Yes, when you see kigel and you see beer, usually there's Reb Avrum's fingerprints on it. So thank you, Reb Avrum, and welcome back, Reb Zalman Leib and Reb Moshe from the extended stay. And Reb Moshe, we also agreed to him to all the way to the Bahamas. Amen. Amen. Shaya Alliance. אמן, יהא שמיה רבא אמן יתברך. איך האב געוואוסט וואס מיינען דא. יא, נאך אלץ נישט. יולי, איז דיין יולי? איז דיין יולי? Hello. זיידי. סייעתא דשמיא. אמן. אמן. אמן.